chaya phwrwngnai kwbangma ongkhor kha. Kaitorni kokno kaham khe sai man ya hwnkhe lama koronai. Nwng aboni bagwi hus de tongwi tong? Puila-o ang mwthangnaisa Subrai Jisu Khristoni mung bai o Langmani Khorang pandano nai tongnai joto takhuk tei bukhuksongno ani kha kaham chibai rwui o pandao lamjok sogo. Norokno hambai chini pandano nai tongmani bagwi, o pandarokni bisingtwi norok kaham kaham Kaitorni kokthairokno swrwngwi tongmani bagwi. Chwng tini khe Kaitorni kok swrwng lainai, Rom bijapni rem 16ni tang 16ni simi tang 27 jorano twiwi. Oro khe chwng swrwngwi man lainai, Pol belai khe uanajago, bo phwrwngwi tisama borokrokni bisingo kwbangma lama koro rwknai hason phaima nugwi. Abo twi lama koro rwnairok bai hus wngnani tei abo twi borokrok bai suda ta tongdi hwnwi bo sao. Pol teibo sao, abo twi lama koro rwnairok kok kwtwi kwtwi saui khna rw phainai. Au, oro Pol uanajakma haino tabuk kwbangma lama koro rwnairok bachai phaikha. Chwng belai hus wngnani nangnai, teibo abo twi borokrok bai tongya wngna nangnai. Tumung abo twi borokrok bai kok sa khe, tong khe twlwk twlwk poito swlaijagwi thangsinai. Hakheno lama koro rwui thango. Phaidi o kokthairokno kaham khe khnalaina swkang rwchapmung tangsa khnamani bisingtwi chini khano tiyar khlai laianw. Chuknohani o chini Apha, nini mung kwthar surijakthung, nini ha phaithung. Chuknohani o chini Apha, nini mung kwthar surijakthung, nini ha phaithung. Nini muchungtwi chuknohao wngma hai, o hao bo ahaino wngthung. Nini muchungtwi chuknohao wngma hai, o hao bo ahaino wngthung. Tinini nangmani chamung chwngno rwdi, chwngno rwdi. Tinini nangmani chamung chwngno rwdi, chwngno rwdi. Chuknohani o chini Apha, nini mung kwthar surijakthung, nini ha phaithung. Bui chini hamya phaimano chwng nakartwi, nwng bo chwng hamya khlaimano nakardi. Chwngno belai khe ta chini Apha. Nini mwng kwthar surijakthwng, nini ha phaithwng. Tamni hwnkhe o ha phan kwrak tei chwngsacha mol brum brum bebak nini mangse. Amen. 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 Khwnai tongjanai khaphangni kiching mwthangnaisa Subrai Jisu Khristoni mung kwthar bai tini bo haino khaphang yapharwi tinini langmani khorang pandao nono lamsokjao. Poito khlaio, tini bo Kaitor nwng bai kok sa anw. Ang saimano bo nono hamjago, nono khairokjago, nono mwthangna bagwi naio. Phaidi hakhe chwng bwkha rwi khwnanani thanglaianw. Chwng tini khe Rom songno Paul swihormani koktun bijapno mwthaklaisinai. Khwnai tongjanai khaphangni kiching. Chwng tini kheno Rom ni koktun bijapno mwthaklaisinai. Paul ni paithakni khaphang rwmani kokrokno chwng thangnai pandani simi khwnalai tongo. Tini bo haino abono no khwnalaiwi chwng mwthaksinai. Chwng beram 16ni tang 13ni simi raisai thanglai phisina. Oro Paul hai hwnwi sao, belai kaham khe Subraini samung khlainai Rufusno, phiya ano bwsa hai khe nainai bini bumano ang khaphang rohoro. Rufus eba Ruf hwnmani kheno kwchak hwnmani. Bono bui kwchak hwnwi se sinio. Chini Kokborok bai hwnkhe ba Kwchakrai wngkhamu. Bwkhanai kwchak bui kwbangmano tongo. Hai phano bono simi se bwkhanai kwchak eba kwchak hwnwi mung aphuru phallaio. Bo wngkha Kaitorni borok. John Mark boni kothoma kaham bijapno swiphru borok khoroksani mung swiwi rwma tongo. Bo wngkha Kurinini Simon. John Mark khe Roman songni bagwi swimani boni bijapno. A Simonno sengkrakrok ulo Jisuni krusno romwi bal rwmani. Jephru Subrai Jisu Khristo Jerusalemni Golgotha hathai bwkhago kros balrwi swpragwi tilangjagwi tongo. Aphuru bono boni krosno bal rwmani. A borokni bumung wngkha Simon. A borokno sengkrakrok khamkha phano romwi Jisuni krosno balrwi tilanglaio. Swijak tongo, hakhe borok Kurinini khoroksa borok boni kamini a lama twi phainai Alexander bai Rufusni bupha Simonno romwi boni krosno bal rwkha. Mark swimani kothoma kahamni berem 15ni tang 21o chwng o kokrokno mano. A salo Roman sengkrakrok Jisuno bono butharna hwnwi kros snamjakno balrwi swpragwi Kalbari hathai bwkhak Jerusalemni bengwi tlangwi tonglaimani. Himba hopung swprakjakma bai thwi chacharoro wngjak, lengprajak, bwsak belwi thangjak tei a buphang hilikma bai snamjak krosno balwi manjaliya aphrubo swpragwi bacharwi balrw phi phano uphila uphila yapri beljak ba kwlai kwlaio. A buphang bai tokjagwi teibo lengo, tei yapri swkang laiwi se manlailiya. Khe nugwi Kurinini Simonno romwi Jisuni cross no bal rwlaikha, Rufus wngkha a Simonni bwsla. O Rufus ulo khe Mothani twiphang kotor wngwi bachakha. O Rufus nono Paul borom khlaihoro, khaphang rohoro. Paul samani, Rufus boni bai ani ama hwnwi sao. Borok bupha thansa ya. Haiphano jephru Paul Damascusni lamao Khristono mano, aphuru Barnabas bono Jerusalem mothao tlangwi thango. Himba Jerusalem motharok bono borok sitra hwnwi yachakna nailiya gwja. Aphuru Simonni bihik Rufusni buma bono bwsajla Rufus baino nogo tlangwi tonwikha. Abo baino Paul Rufus bai ani ama hwno. Chwng kaham khlaijakmano omo hai kheno muito khlaithai pokthai kwrwi. Haino chini kaham khlainai chwngno monnairokno, bwrwi okrarokno chwng ama hwnwi rwng phano mungsa chaya khlaima klaiya. Paul abo hai kheno bono ringkha. Bwtang tang 14-o chwng nugo. Oro hai hwnwi swijak tongo, Asunkrit, Phlegon, Hermi, Patroba, Harma, phiya borokni logi o tongnai bebak Khristoni takhuk bukhukrokno ang khaphang rohoro. Omorok thung chini thani bumung mang tei mungsa ya, himba Paul borokno kaham kheno sinio sai mano. Borokno Subrai Jisuni thani bono tubumani wngkhna. Bwtang tang 15. Philolog bai Juliano, Neria bai bini takhukno, Olumpano, phiya borokni logi tongnai bebak Kaitorni bororokno khaphang rohoro. Oro naiba Paul teibo bororokno sinikho. Orobo poito khlainairokni bumung chwng mano. Borokbo Romni bororok mang. Khwnai tongjanai khaphangni kiching. Chwng bwswk bororokno sini tei bororokno khaphang rwlai. Poito khlainai bai khlainai bwswk hamjaklai. Paulni thani phaidi swrwnglaianw. Hakhe khwnai tongjanai khaphangni kiching. Rom koktun bijapno omo hai kheno Paul khaphang rwmang rwmang hambai rwi mwthago. Chwng teisa Subrai Jisu Khristoni kothoma kaham pirna thangkhe, chini motharokno, chwng Subraini aro tubumani bororokno omo hai kheno khaphang ma swrwng rwlainai. Bwtang tang 16-no naidi. Aro hai hwnwi swijak tongo, "Norok kiching norok takhuk hwnwi motom sulaidi, khaphang rwlaidi. Khristoni bebak motharok norokno khaphang rohoro." Omo hai kheno Paulni molo khaphang yapharlaio. Ang khe abo hai khele khlailaidi hwnwi chini bororokno sana muchungya. Twma khe khaphang le rwlainani nango. Motom sulaimani a hukumu tabuk chini molo kwrwikha. Phiyaba yak romlaimarok chwng nugo. Abo bo haino buma bupha okra chakrarok bai, buai hwnjaknairok bai, buaijwk hwnjaknairok bai, chwng jesa baino yak romlaimani abo chaya. Chini bororokni borom khlailaimung ni hukumuno juda. Chwng yak romlaimano kiching kamar bayachari eba nokni bororok ya, borok bai se chwng yak romlaio. Nokni bororok bai chwng yak romlainani hukumu kwrwi. Chini hukumuno chwng ma narwknai. Chwng tongma bai, chama bai, kok bai, khuk bai khe se nokni bororokno chwng borom khlai laio, chel laio, hamjak laio. Yak romwi phunuknani nangya. Hakhe chwng teisa swkangwi thangano, bwtang tangchi 7 bai tangchi 4. Oro hai hwnwi swijak tongo, "Takhukrok, ang norokno sajao, norok phwrwngjagwi manmani abo hai phwrwngyai kaklai phuilai khlai rwnai bororokni bwkha swbainai omotwi bororok bai hus khe tongdi, borok bai ta tongdi." Oro kheno Paul khoraina chengkha. Omotwi hai buino swkaknai, gut khanai, khajani phikungni khainairok bai ta tongdi hwnwi Paul srai srai sakha. Chwng nugo, Khristoni bororokni bisingo baksa baksa borok omotwi hai khe oro swijak tongma hai khe Paulni molo tongma hai kheno tabukbo tongbai kho. Kaitorni kokthaio srai srai khe khoraiwi rwkha. Abotwi bororok bai hus khe tongdi, borok bai ta tongdi. Hus khe siyan khe tongma bai simi wngya kho, ta si ta tongdi hai se. Abo baino tangwi ta tongdi hwn abono ma sinai. Kaitorno poito khlainairok jotono buma bupha thansani bwsarok hai se, Kaitorni bwsarok, khoroksani bwsarok. Aro bising kaklai phuilai, gut khalai wngwi mwchangya, Kaitor abono nabo naiya. Aborokno pharwi tongdi, katwi tongdi, borokno norwi tongdi hwnmani se, tongthai ta rwdi hwnmani se oro, borok bai ta tongdi hwnmani. Paul o kokrok bai borokno belai kheno kok kwrak khe khorai rwkha. Chwngbo o khoraimungno samungo ma phnangnai. Bororokno gut khanai, swkaknai rokno tongthai ta rwdi hwnwi se sao. Bwtang tangchi 4-o chwng naiyanw, oro hai hwnwi swijak tongo, "Omotwi khlainairok chini Subrai Khristoni samung khlai ya. Borok bohokni samung se khlaio. Borok kok kaham kaham sai, kok kwtwi kwtwi sai, borok kosongrokno lama koro rwo." Nukha de, Paul tangwi borokno katwi tongdi, borokno tongthai ta rwdi hwn. Khwnathok khwnathok kok kaham kaham rok sainai. Bororokno bomotom unok rwnani belai kwrwng, belai loi. Borok bai tongkhe deranai, aboni bagwino ta tongdi hwno. Kaitorni borok kosongrokno lama koro rwo, katwi tongdi hwnwi sao. Bwtang tangchi 9. Oro hai hwnwi Paul sao, "Norok kothoma kaham sama hai tongmano jottono sai man baikha, aboni bagwino norokni bagwi ang tongthogo. Norok kahamni bagwi sinai wngdi, phiya hamyani bagwi siya wngdi," hwnwi ang naio. Nukha de, borokni poito kubun haktor rogo sudano sogwimani koktwma. Himba poito jephru phano kok nama bai se sijago. Kok mananai. Poito tumungno khlai tongkha khe boni kok mananai. Kaitorni kok mananai. Kahamni bagwi siyan gwnang wngdi, hwnma khe borok Kaitorni kok bai phwrwngjakna nangnai hwnmani. Hamya laitete hwnmani khe, eba hamyano siyan khe mokol chwngwi naidi hwnmani khe, hamya bai sabuljakya twi khe tongdi hwnmani. Korinthia mothasongno Paul sakha, "Takhukrok, kha siya bwsarok hai ta wngdi. kha sinai bwsarok hai se wng di. Korinthni bijap kangsani berem 14ni tang 20-o chwng o kokrokno swijak mano. Bwtang tang 20. Hakhe chwngno khakchang rwnai Kaitor norokni yakung yaphango Soitanno daktino kadulnai. Chini Subrai Jisu norokno khairok thung. Abo wngkha khakchangni Kaitor daktino Soitanno mechennai hwnmani. Aboni swkang chwng Soitanno ma kasonai. Koinene phano mokol kwchwng ma wngnai. Tabuk kheno Paul boni pal songni wngwi khaphang rohorna chengkha. Bwtang tang 11ni simi khwnadi. Ang bai baksa samung khlainai Timothi norokno khaphang rohoro. Phiya ani borok Loki, Jason tei Sosipatros songbo norokno khaphang rohoro. Omo jotono Paulni palsong, bo bai tongnairok. Borokbo Paul bai baksa borokni khaphang rohoro, Romo poito khlainai takhuk bukhuk songno. Bwtang tang 22-no naidi. Ang terni a koktun swinai Khristo twi ani khaphang rohoro. Nukha de, Paulno chubanai tei khoroksa tongo, boni bumung Ter eba Tertias hwnjago. Galatia songno khe Paul yak baithangno swio, hai phano Rom songno tei kubun motharokno khe o Tertias eba Terni yaktwi swio. Bwtang tang 23. Ani nok nokphang Ganias norokno bini khaphang rohoro. Bini nogo motha achuk achugo, o kamiyungni rang twiphang Erasto bai bini takhuk Kuar norokno khaphang rohoro. Tang 24, chini Subrai Jisu Khristo norok bebakno khairok thung. Amen. Tang 25, phaidi Kaitorno chwngsacha khlai yano. Ang Jisu Khristoni kokno twiwi pirmani a kothoma kaham bai, phiya bo masingni simi sijakya wngwi phaimani a bisingni kokno phunukma bai Kaitor norokno poito rak rw mano. Hai phano tabuk diarirok swilangmani twi a bisingni kok phang phang khe phunukjakha. Chwng orono Swmai Kwtalni Romni bijapno mwthak laisinai. Kaitor hamari rwthung. Belai belai khe hambai pandano paiya sak jora norok jotono khalogwi nai tongmani bagwi, Kaitorni kokthairokno twi o pandani bisingtwi swrwngwi tongmani bagwi. Chwng tinini pandani bisingtwi swrwngwi manlaikha, chaya phwrwngnai kwbangma ongkhorkha, hus wngna nanglainai hwnwi Paul sao chwngno, chaya phwrwngnai kwbangma lama twi ongkhor phaibaikha. Kwbangma poito khlainairokni bisingo bo borok bai sotonjagwi poito swlaijagwi thangbaikha. Omo hai khe motha baknwi baktham wngwi thango. Poito solyawi wngwi thango. Uansukma baksa wngya wngwi thanglaio. Soi kothoma kaham khnama hai khe poito khlai bachai tonglaiwano. Phaidi o kokthairokni bagwi Kaitorno hambai rwlainai, surinai. Chuknohani maya gwnang Apha Kaitor, nono o jorao belai khe hambai ma rwo, tamni hwn khe o pandani bisingtwi nwng chwngno kaham kaham nini kokthairokno phwrwngwi rwmani bagwi, nini kokthairokno haino hai kwthal khe sai khna rwmani bagwi. Hambai nini kokthai kwtharrokni bagwi. Nwng lobjagwi tongthwng, nwng surijagwi tongthwng, nwng simino borijagwi tongthwng. O Subrai, nini thani o jorao surio, pandano nai tongnai takhuk tei bukhuk songnobo nwng phan rwdi. O kokthairokno kaham khe bujiwi mannani bagwi, o kokthairokni bisingtwi kaham khe tongmung kwtal swrwngwi nai mannani bagwi. Bebak nini thani se yapharo. Borokni nukhungo khakchangmung maya wngwi tongphuru bo, o Subrai, nwng borokno naikoljadi, nwng borokno khairokjadi, tei borokni bwkhao nwng khakchangmung rwjadi. Borokni bwsa bwtwi bo nwng hamari rwdi. Borokni jwngjal birman tekto jorao nwng borokni loge loge tongwi, nwng borokni khano kwtal khai khakchangmung ri rwdi Subrai. Nini thani se bebak yaphari rwo, teibo suri sano o jorao sak hamya wngwi tongnai kwbangma tongo o jorao. Nwng borokno bo nwng hamari rwdi, nwng borokni sak tangwi nwng hamri rwdi. Tei tamo surinai, nini mokol bwskango kwbangma chaya chukya tongo. Subrai nwng nakardi, chikonsa surimani mwthangnaisa Subrai Jisu Khristoni mung bai suri sano. Amen. Kaitor nono nini nogo jotono kwtal khe hamari khlaithwng. Hambai. Khaphangni takhuk tei bukhuk song, kha khlaio norok chini Langmani Khorang panda chajak khna hwnwi. Chajagwi tongkha khe norok chwngno miss call rwdi. Nini miss call chini bagwi belai khe nangkukmani. Chwng tongthogwi norokni mung, mangpili tei nikuma hathi barsao waisa khe sakhlaio. Chwngno kwbang khe miss call tei phone call khainairok tei YouTube rogo comment khlainairokni mung wngkha. Khoroksa khe Mrs Sobita Debbarma, Kisongpara, West Tripura, tei khoroksa khe Shankar Debbarma, Mandai, West Tripura. Chini miss call number wngkha 04449081207. Norok teibo sai manna muchungkha khe chwngno call khai mano. Chini phone number wngkha 8414859961. Norok chini nikuma sai manna khe TV screen o nai mano. Norok jotono khakchangwi tongthwng tei kaham khe tongbaithwng. Hambai.